MP Horen Sing Bey ningkan pho MP chodet adar apung arat aphan chojeng bajir ta kerap pale damde pinlang. Sonsi Nilip constituency kaparlo Tarapung arat atum tovar kave pen kesung non puta jok un-e pinlang. Lasi pinpur dam-e kedamtang MAC kilik ahut batai hini aphong ta MAC Pabitra Rongpi aphan pahailo. Lapen det ta MP kilik ahut ta MP Horen Sing Bey aphan ta pahailo sitame Tarapung arat kedam kevang tovar kave akesung non puta pajok thekthe pinlang. Lasi isi Tarapung arat pen ningduk chepaklang ke kedamtang MP Horen Sing Bey Tarapung arat athengno lamchak kachipi tekang ke Tarapung pen Panjan Poisa Ingti arong an atovar ke chiklo jonthom angbong patangdetji pusi rat athengno chechak tekanglo. Sitame monit atum amek kejang ahut amang kaheman along ketheklong asonsi adap kethur ke chetheklongledet asonsi pamandetlo. Lapen ke MAC Pabitra Rongpi sitame MAC batai hini aphong MAC kilik ahut Tarapung arat athengno lamchak kachipi ke neli jongsi MAC kilik ahut kehailo le pute Tarapung arat kedam kevang tovar kave pen kesung apotsi Tarapung atovar si klem paprangpo pusi lamchak chipilo. Bonsitame non ke Tarapung arat aphan akele kapachobai ta lithu ongchet chobai ak ak det pusi rat atum asam chom sam chom chethan sailo. Lapen ke non ke Tarapung arat atum ke non MP kilik nangkele thu lipo, lasi non abang ke Tarapung arat chingrum si chingvai pen sorkar kimi anatsi kachevardunji tahai po puta pherangke athengno ningjepon. Lapen ke MP Horen Sing Bey lapen MAC Pabitra Rongpi aphan ke kapahai ta abatai batailo, lasi kamatha abang ke rat atum parsik chet nangkokpo puta ningjepon. Karbi Anglong arat atum ta Tarapung arat aphan nangmathadundet tha athema kapachobai ma ahok ma ke kachechak alam cheplangple ma chepaplengple ma ke Tarapung vangra nanglangtha puta rat atum ningjepon. Tangte pherangke athengno kaningje alamthe arjupon sinang. MP along ticket hang bom non Horen Sing Bey ta alangli ta non hang bom pusi ilitum birta along arjulonglo. Ante nangtum MP Horen Sing Bey aphan nangtum ning kachethe kopine election kejok nangtum ning hang dolang ma? Lake okol neli ning chethe pu pu ne, athe rat hoi pen pinak apot rat hoi aning kachethe koson ma, lake nelitum chingki chethan chingvai sarti ke nelitum isi ajabab nangpi thekthe. MP Horen Sing Bey kedamtang ko-an ne la tovar aphan, la kadokave kachechak tekang, lapen dak ason ason kachechak tekang la M, ante kopine ison bak kepleng dolo ma? Tarapung arat aphan. Itum vote pidet pahaidet pen ke Horen Sing Bey kachechak kang ke Panjan to Tarapung tovar chechaklo isi. Lapen ason ason ta development kachechak do. Sita nelitum along ke MP abang ke isi na facility ti ta nangpaplengple la. Oh. Ante la Nilip MAC Pabitra Rongpi Tarapung along pine ison sonni lapuson ako nangtum aphan kipi dolo mante? Pabitra Rongpi ta ningkan kep non kepleng thupo sita la bini hemso, bini, Orunodoi, Orunodoi tangho, konane lason, job card tangho, lahai son si nangpilong he, sita main main akam kethe ke nangpipe la. Oh, si chethan si po. La tovar pine keklem aphan ta nangpipedetlo di? Oh, tovar aphan ta nangpipe la. Ave. Nangtum labangso aputhak ko-an ningduklo? Ningduklo rat atum, ako alang homosti binonglo nelitum Tarapung arlo ke, Nilip homosti lo, sita alangli iphong ba Tarapung vangra chingki chethan longsar ta, pini arni ta avedetlo. Chevang nangji apotlo, itum ta kechopahailo. Bangso abang nangtum ningduklo. Oh, labang ke ningduk kadokave rat atum ta.